Биһиги өбүгэлэрбит төһө да бытархан тымныылаах, буркун буулаабыт, халыҥ хаар хаайбыт, күнэ көстүбэт кыһыннаах дойдуга олордоллор, син атын омуктар курдук оонньоон, күлэн-үөрэн, иллэҥ кэмнэрин атаараллара, күүстээх үлэттэн сылааларын таһаарынан аралдьыйан ылаллара. Кинилэр уһун унньуктаах хараҥа киэһэлэргэ көмүлүөк, тымтык уотун сырдыгар Остуол тула олорон хабылык харбыалаһан, хаамыска хапсыһан, таабырын таайсыһан баран, ороннорун булан умулла быһыытыйбыт көмүлүөк имик-самык уотугар үһүйээннэри, номохтору, остуоруйалары кэпсэтиһэн өр сыталлара. Олоҥхоһут таарыйдаҕына, хас эмэ күннээх түүн истэн кэми билбэккэ атаараллара. Сарсыарда үҥсүкүүтэ бити билгэни ырытыһан, түүллэрин тойонноон анаараллара. Сүлүкүүттэр тахсар кэмнэригэр бүлүүһэни үс атахтаах остуолу сүүрдэн олохторун инникитин тымтыктанан көрөллөрө. Кыра тахпытанаар абаалаһа кэпсиирдэр этэ дии. Окко да буоллун, онно манна урукку кырдьаҕастар. Ону наһаа үчүгэй буолар этэ истэргэ. Онтон билигин билигин кэпсээним диэн ким даланы билэҕит. Билэм. Ол кэпсээнэ кинигэтэ баар, Кэриэн ымыйа диэн. Ол онно үһүйээннэр инник абааһылаах игин син туох халыҥ соҕус кинигэ манна курдук. Наһаа үчүгэй быстах-быстах күүстээх дьоннор тустара барыта баар. Онтон ол биир түбэлтэни хоруйбутун кэпсиэм. Дьарай күһүн Улуу Добдурха хаҕана Улуу Добдурха диэн туох баар барыта бүтэй тоҥон, өрүс туран, хаар бөҕөтө, ону бултуу таххыбыттар ини-биилэр. Дьэ үрэхтэри туораан, систэрэ быһаан, им балайдараах бултуур иһийдээхтэр эбит. Онно тиийэннэр дьэ туохтарга тиийиэхчэ тиийбэттэр мунан хаалбыттар ол сылдьанна. Онон дьэ ол күнү быһа айаннаан-айаннаан төрүт булбатахтар, тиийиэхтээх диэри тиийбэтэхтэр. Хайда-хайдаҕай диэннэр дьиктиргээн бэйэлэрэ күн киэһэрэн барбыт, барык-сарык буолбут, арай дьэ дьэ ол курдук мээнэ манан буолуо диэннэр баран иһэннэр арай тыа аҕатыгар буруо унааран таххар эбит. Дьэ ону көрөн бараннар эмиэ да соһуйбуттар, эмиэ да дьиибэргээбиттэр. Хайда манна, манна ким кэлэн олохсуйбута баччараах диэннэр, дьиктиргээннэр тиийбиттэр, онтон эмиэ да үөрбүттэр. Дьарай туохха тэлгэһэ киирбиттэр. Киирэн бараннар улахан атах суола диэн суох эбит. Хайда-хайдаҕа диэн дьиибэргээбиттэр, онтон аттарын игин баайан бараннар киирэннэр сэрэхэдийэр буоллахтара дии. Киирэн киирбиттэр арай биир эдэр баҕайы кыыс үөрэн мучалыйан дьэ ас оҕо астыы дьэрэ бүттэ көмөлүү оһоххо имэ тэтэрэн дьэ Ону көрөн бараннар сойбуттар аҕай. Хатта кэлбит кыыһый диэн. Манна манна чугаһынан ким да олорбот буолуохтаах диэн. Аата дьиибэтин диэннэр. Кыра уол олох хара маннайгыттан олох сэрэҕэдийэн олох. Дьону убайа көрөн баран ол кыыс кыыһы көрөн баран дьэ Хайа бу хантан кэлбит манна олохтооххун да хаһан хаһааҥҥыттан бааргыный манна гинниччэ ыйытыы бөҕөнү ыйыппыттар аны кыыстара буоллаҕына ээ уох мин ааһан иһэр киһибин манна туохха атыы атыылыы бардыбыт атыыһыт кыыһабын диэн хата иһи ханна баран эрэҕитий диэттэр ону ээ биһи бултуу баран иһэммин муна ааллыбыт дьиибэ баҕайытык диэн. Чэ-чэ киирэн сыгынньахтанан дьэ аккыта сыгынньахтаан уонна чэ бара туох баар барыта баар чэ аччыктаабыкка буолуо дьэ киирэн аһаан диэн буолбут. Дьэ уолаттар үөрэ үөрэ түспүттэр онтон Ол гынан баран кыра уол хайдах эрэ чэһин биир хайыыр эбит олор. Онно таххан аттара сыгынньахтыы тураннар убайыгар эппит. Дьэ дьиибэ баай буолбатах да диэбит. Хайдах маннык бачча ыраах хайдах кэлэн уонна суола да уһах буотта диэбит. Ээ чону маны хаҥарба диэн. Дьэ кыыска иҥээннээри дьэ убайа туохтан арыгы үһү диэн. Дьэ ол бу буолумача киириэххэ диэн түггөҕөс ычча тоннум диэн туохтаргын аһат диэбит аттаргын. Мин киирдим диэн баран элэс гынан киирэн хаалбыт. Ону уонна ол тугун атын сыгынньахтыы туран хайда эрэ маннык хайаабыт. Төбө наһаа сыгынньахтаабат инибин диэн. Кыратык от быраҕан биэрбит сыалкатыттан онно дьэ киирэн Чэйдээбиттэр дьэ сыгынньахтанан. Дьэ кыыс кэпсээн-ипсээн бөҕө эбит дьэ олох. Күллэҕин аайы кыраһыабайа тупсан иһэр эбит дьэ. Дьэ ол быыһыгар ырыа ыллаабыт игиннээбит дьэ. Онтон убайа олох төрүт хараҕа алаатык ыйаан хаалбыт дьэ. Төрүт иирэн хаалбыт дьэ. Сөбүлээн испит дьэ. Наада үчүгэйдик ыллыыгын дии дьэ. Чугасыһан олох ыкса ол аайы кыыһа олох сыстан иһэр эбит дьэ. Онтон уол аһыыр аһаабат олорон эрэн хайдах эрэ адьас уонна кыыс күлэ-күлэ маннык кэпсэтэ олорон эмискэ улук-баатык көрөр эбит уолу. Ол ол көрдөҕүнэ аа кыра уолу олох сөбүлээбэттии көрөр эбит. Олох уоттаах баҕарахтаах буолар эбит. Ону дьик гынан көрбүт уонна чэбэ биллэрбэтэх. Чээн киирэн манна аһыт биһи манна олоро түһүөхпүт диэн дьэ убайа дьэ ким да киэһэрдэ диэн аттаргын көр диэбит. Таххан кырыатаабыт, хайаабыт уонна бэлэмнэммит уонна оһох ханныгар оронун оҥостон таҥаһын киллэрэн сытан баран саатын ойоҕоһугар укпут ууран баран дьэ сылаата таайан утуйан хаалбыт. Онон дьэ түүн арай туох тоҥон уһуктан кэлбит. Хайдах хайдах сылаас этэ диир буол. Арай туора маннык хачыгырыыр тыас баар эбит. Тугу эрэ киирэр тыас. Ону ол саатын сыыйа харбааммытын ииттэн бэлэмнээх аттарат. Арай дьэ оһох ханнынан көрбүтэ доҕоор, бүлүүһэ аҕа харахтаах муннук, куумба харахтаах абааһы дьэ, убайын тиниктиир уже иһин. Ону дэриэтинньик ылбыттан хаһыты диэн маан хараҕын иккарда таһаайбыт. Дьэ ону кыланан орубар харыбаа буолбут дьэ. Бастаан игин сиэхтээх этим диэн. Ону уол сүүрэн таххыбыттаҕына сонун харбааҥынан атын кымньыылаан атын миинэ. Дьэ ону бара турбут. Оннук түбэлтэлэр бааллар эбит.